Zudi bídiyo gán cúruttu fúinnontí las fúinnontí fúni faille kessú onorár dhemakor mazé has óibo. Tóile aijja honó báiyain honó komedhi nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy-ttún onorár bái Muhammod Jahangir aijja aigiyói goi onorár loi kessú hotá ókkol loiyóre. Zudi bídiyo gán cúruttu fúinnontí las fúinnontí fúni faille kessú onorár dhemakor mazé has óibo. Tóile aijja honó báiyain honó komedhi nái. Aijjar bídiyor mazé aññí onoráre kessú theknikor babote hotá hoiyúm. Hotá gán de asé monot rakíba. Ze honó uggúa báiye zudi saiyóre zudi cánti faiyé de óite gile bídiyo ibáre céar gorí diba. Ar uggúa báiye de asé dekíbolla cúzuk gorí diba. Foóila cúrut aññí ekkán hotá hoói. Uggúa maiyafua de morotfuaindóre Allaye banaiyé dé éçe bútore keñsa luwá sisthem goríyore banaiyé. Mogor ze honó maiyafua uggúare deikkó, rong foudhar diyé, ador laiggé, muhábbot lage, cúndor lage, mane ador ador mikká lage, hoóde faile biyá gorí faittám, biyá gorí félaitam, en hoó. Mogor maiyafua íba hon thaipor maiyafua, hon dóronor maiyafua? Maiyafua íba ki tuáñlla ki select ói, náki noó, náki tuáñlla íba ocubida asé, náki cubida asé, yían tuñí nóbafó. Nóbafor forone maiyafua íbaré cúndor laiggé motó tuñí biyá gorí félaiyó. Tóile biyá gorónor fore dóro 6 mac óiye, noóile 1 bosór óiye, ezzon ezzon matamati, maramari, dóradóri, haçahaçi, mane ki boóut dhóilla gorér. Kiyólla? Íballa tuáñlla bou íba háitte né ná haçe, yían de asé tuñí ki nósó, agottú nósó. Te eddur mazé maiyafua ókkol fózza toi laásottú ki ói zagói? Báñgabáñgi ói zagói. Hodún endilla maiyafuain asé, honódin nódeké bafmaye saái sútiyóre maiyafua ibáre ainné. Céc cúru fóijjonti, céc fóijjonti táke, honó hoijja nái, honó fózza nái. Hodún uçá tolla buainné diba keén hoóde bái, alhamdulillah bicí gom. Toi maiyafuain hodún bekkún eddúilla, honó alok alok noó, mogor hássa hodún bec kom asé. Tóile maiyafuaindór hássa loiyóre, morotfuaindór hássa loiyóre bec kom nái né. Kessú morotfuain endilla asé, dóro, iya, biyá goijjé, gorí baade bou loiyóre asú hasú hotá hoói hoijja di, hé beçi toré hoóde noraikkum, ar uggúa aníyum, eén goijjum, ar mikká zai, ar uggúa gorí féla. Iyá ekkán. Tóile uggúa bou ainte hodún hóros. Faijja mani dhákor dhukor egana guccí bekkúnoré aní mela goríle maiyafua íbar loi bou íba aní biccót hoduggún mela gorí, giya gorí, hodún háñci kúci óre bou íba aní, dóro mac 3 mac 4 mac óiye, bou de asé zamai lói ki hoó, uzon uzon mate. Te zamaiye hoódde, "Góttu nonelis, fólana górot nozas." "Hé, zaile hoódde ki óiye dé? Eén keén óiye dé?" Einlla hoó. Kiyólla hoódde yían? Ki harone hoódde? Yían añára buzí faijjí né? Nofarí. Kiyólla nofarí dé? Maiyafua íbar dhamakot ki asé yían agottú añára yían zani nofarí. Tóile e harone ki ói zagói? Dhifús ói zagói. Ar kessú maiyafuain asé, biyá cádi gorónor baade yó, nogoríbar age yó, gorí baade yó ki nogoré? Hoijja fózza nogoré. Dóro aññí ehón hoijja diyum, fózza diyum, foroborti zaiyóre añálla ekkán ki ói zaibói? Añár zindigigán fíyok ói zaibói, aññí ar uggúa zamai nofaiyúm. Hodún maiyafuainde hoóde, "Hé beça, tui zaile ki óiye?" Aññí hoóde ar uggúa biyá gorí faijjúm. Mogor hálake gorí faribóu, mogor agor ítto nofaibóu. Iyá ekkán. Toi báiyain, hotá hoitó sailé boóut lamba, bicí lamba ói zagói hotá hoilé. Tóile aññí bec hotá hoitó nozair, hom hotá hoitó sair. Toi endilla de asé theknikor bútore boóut dhóilla theknik asé. Just aññí onoráre aijja ekkán gura mikká hotá hoiyí dé honnán, yían buzáito saiyí dé. Biyá gorí biccór mazé ki maiyafua gom náki hóraf saiyóre gorá foribóu. Ar maiyafuaindólla bóli yó yían ekkán saá foribóu, fuabá ki gom náki hóraf. Tar mani gaza nahá, nicá nahá, sigar nahá, fan uddá nahá, hotó gom hoóde, fonná foijjé fua. Háir. Toi gom hoóde íin noó, mogor hásolot gom ówa foribóu. Hásolot honnán hoilé, honódin zudi matamati yó hoijja diyé, ek háte honódin tali nofúçe. Tóile hoóde, "Ó bái, añára súngu súngu hoóde, bou bái hoóde einlla goijjé dé." Yían biccác lagedé hotá nái, biccác nolagedé hotá. Yían honó kanun uddá noloibóu. Duniyate maille tali fúçe dé, ek háte maille tali nofúçe. Etólla bou ekkán hoiyé, zamai ekkán hoiyé motó ki óigiyoi? Hoijja óigiyoi. Te yíanottú yían buzá forer, zudi ezzone matilé ar ezzone zudi nomati táikko dé óti gilé, hámaka ki noóibo, hoijjagan noóibo de yían 100% guarantee di aññí hoiyúm. Dóro, tuáñre zudi bou botbeçar gail der, te tuñí zudi yíantu zudi nomati zute gorí aái zaigói faro, tuáñlla ki asé? Faida asé. Yárfore tuñí zudi maittó, hé suzanidde tui keén hoiyódde hoó sai buli hoi, tuñí zettót ene uldha fuldha zettót maittó, híbattúno rokto asé, nái de noó. Híbayó keén goríbo tuáñre? Uldha fuldha zuab dibou. Mogor one zudi thánda gorí táikko de óti gile, tuáñlla ki nodibó? Hoijja nodibó. Háir, hotá hoóde bicí lota, bicí lamba, bicí hotá hoitó nosair. Hás gorí aijjar bídiyo ibá zudi onoráttu gom lagilé eggúa cíyar gorí diba. Aijjar bídiyo óilde eddúr. Rohingya Ex Committee sóiya fúnoi ókkolóre bicí cúkuriya, saiyé de híyanolla bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Next bídiyor mazé Allaye zudi basai raikké hoilé onorá loiyoré uggúa mani bicí cúndoijja nathok loiyoré ar next bídiyor mazé házir óiyum.